Pak, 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 Pak. Pak, Pak, mohon ya, Pak. Jalan setengah dipakai, jalan setengah. Biar mobil lewat. Buka, buka, buka sementara, buka. Masih jauh, masih jauh, masih jauh. Hei! Wah, Surya deh, Wah, Surya! Bebas, bebas, Surya, bebas, Bang! Woi, Wah, Surya, Wah, Surya! Ya, bisa, yuk! Woi, Wah, Surya, Wah, Surya! Apa lagi ini kisi bisa hilang. Woi, santai, jangan kecoh, kecoh. Woi, kelak, Kak, Kak, ya, orto, woi. Ini, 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 Bang Lu. Penting doang. Kelak, Kak, Kak, ya, orto. Serem, ya. Woi, Mas Surya, Mas Surya. Woi. Mas Surya, Mas Surya. Benar, benar. Bangun, Bang. Ya, kalau udah DPR menang, man, pesta. DPR menang, man, pesta. Undang-undang apa sih, man? Penyakit tau. Nah, nah. Rumah api guling teka. Oh, besu kéné ya? Sisia, ah? Wéh, ula-ula bangkot tu. Amah udah ada saja. Serem, Jen. Wah, wah, bukan, eh. Oh, Dandi mau paling depan kan? Baik, kaping titiang ngatur suksma ingkang sami berikutnya. Titiang nunas ring sound system, off, kemudian sound effect-nya off. Ida dané titiang sami-sami, pamekasné, ampura banget, sadurung titiang matur, ledangan titiang ring ida dané titiang sami-sami, rastiti malih ring Ida sesuunan sané malingga-malingga niki, pamekasnyané, sesuunan titiang, sesuunan ida dané sané malingga-malingga ring Pura Dalem lan Pura Prajapati, Désa Adat Jagapati, sané pinih subaktin titiang malarapan antuk ngaturang pangastungkara. Om Swastiastu. Pinih ajeng titiang nunas geng rena pangampura. Titiang puniki tangkil mriki malarapan antuk manah subakti. Lascarya titiang ngaturang ayah mriki, titiang pangayah alit-alit mriki tangkil nyarengin nyangkepang yadnya ida dané sareng sami, bakti ida dané sareng sami, malarapan antuk sesolahan tontonan. Sesolahan pinaka sesuluh, tontonan pinaka tuntunan. Malih bos-bos ida dané punika taler sampun minakadi diarsayang wau parindikan pacalonarangan. Rikala mangkin katah ring média sosial lagi tren niki, ring TikTok, ring YouTube, utawi sané ring siosan. Nanging sadurung titiang lanturang, minakadi wénten pinandita, jero mangku sané suciang titiang, prajuru lan tokoh masyarakat sareng sami sané kusumayang titiang, para pecalang sareng sami sané suksmayang titiang, punika taler ida dané pamiarsa sareng sami, panjak Ida Betara sareng sami sané tresna sihin titiang. Titiang mawasta I Wayan Ekayana, titiang pinaka I Kaki Patuk. Mriki tangkil wantah dados pragina. Pragina, boya titiang balian, boya titiang sakti. Titiang mriki wantah dados pragina pangundangan. Sakadi atur titiang wau, katah mangkin ring media sosial, anggéna konten, anggéna topik untuk mencari sebuah popularitas. Kesakralan Bali dipakai konten dengan pakaian adat, tetapi di satu sisi tidak percaya, ten percaya kén kesakralan, kén taksu Bali. Jati napi ten? Sami ngraosang liak. Sami ngraosang ngaku uning. Sami ngraosang ngaku pembuktian. Padahal ipun ten madué kapasitas untuk membuktikan sebuah kebenaran. Liak dipakai topik, liak dipakai konten untuk mencari followers. Satu sisi ipun ngatakan ajeg Bali, nglinggihin aksara Bali. Kocap niki liak lina aksara utawi lingga aksara. Lina aksara nelebang aksara. Lingga aksara nglinggihin aksara. Yén nu bakti kén Ida Sang Hyang Widhi Wasa nglarapan sakti Ida Sang Hyang Aji Saraswati. Ngolah dasa aksara, pang nyidang dadi sapta aksara, panca aksara, dwi aksara manunggal dening éka aksara. Ngringkes dadi ongkara sungsang. Sujatiné pangliakan nika wantah ilmu yang sangat adiluhung. Sira ja prasidang linggihang aksara, muter aksara kapatut, santukan ilmu niki pinaka lémat, pinaka pisau. Sira jadi nganggén. Mlajahin pangliakan, yén sing kuat, nu ngelah iri ati, nu ngelah dengki, demen duleg iri ati kén nyama bara berhasil, ta beli liaké sengkala, ta beli ngelangan aneluh nesti anaranjana. Sing demen nepuk timpal sukses, sing demen nepuk timpal berhasil. Ta beli liak, ta beli ngelangan penestian. Nyén dot mlajah meliak. Mriki, tiang nu muda, tiang nu alit. Titiang tangkil mriki boya macentok, niki bukan ajang kontestasi, niki bukan ajang untuk mempertunjukkan kesaktian. Ten wénten jatma manusa sakti, sakti nika wantah patut. Yén dot muktiang liak, mriki, mangkin mriki ring kalang niki titiang ten makirig. Wénten tukang sound system mriki, Pak. Kabel mriki kenahan. Dari ilmu metafisika dan lain sebagainya diolah menjadi rumus-rumus, celak sekabel nika. Yén ten ngejer, yén ten liak. Pateh ringkes dasa aksara pang nyidang manunggal dening éka aksara ongkara sungsang, ditu rumus-rumus dalam tubuh kita, kita tempatkan. Pang nyidang dadi api kasisi uling di pitu cakra pang dadi limang cakra, uling ija, uling ubun-ubun, uling panyingakan, uling karna, kanti ka prana. Mangkané yén pelih ban ngalih sesabukan, yén pelih ban ngalih pangéger, yén pelih ban ngalih panglaris, ta dadi pangliakan ning ngalanan pangiwan. Ida dané titiang sareng sami, energi jagat niki luar biasa. Ida Betara sangat luar biasa. Semeton titiang riki banyak yang belajar spiritual dan energinya sekarang titiang rasakan sangat kuat. Élingang, jagat riki tapi bukulun wénten mapenem. Malih bos, sira ja uning, sira wikan. Nanging nglarang né madan pangiwan. Demen nu nyakit-nyakitin anak, demen nu ngelah iri ati, tulak kén nyama braya. Tiolas, pintonan dini, pintonan Ida Ratu sané malinggih dini. Titiang malarapan subakti mundut Ida. Malih bos, minakadi Ida Ratu sané mapenem titiang rasayang niki wénten di pradé tedun. Raris buktiang kawisésan Ida dané sampun titiang. Nanging yén purun ké titiang rikanjekan niki titiang mundut pasuécan Ida ngayah ngriki. Titiang malarapan urip subakti titiang ring krama punika ring tager Ida Ratu sesuunan titiang sareng sami. Tapi malih Ida dané. Mangkin titiang pangayah saking Gianyar. Maka watangan bangké-bangkéan. Niki wantah watangan-watangan, bangké-bangkéan. Boya ja bangké asli, yén bangké asli leteh mriki bangké titiang. Niki wantah bangké-bangkéan, simbol. Yén cara nglawar ten madaging sera, ten jangkep. Bangké-bangké puniki simbol pinaka Ida dané bénjang pungkur dados calon arang. Ngelah jabatan. Sugih, bagus, ganteng, jegég, suatu saat kita semua akan menjadi abu. Jati napi ten? Mangkane di idup ngeres swargan. Sampunang dipadem. Napi madan swargan? Su ngaran luih, warga, keluarga, masyarakat, timpal nyama braya. Yén beluung raga di nyama, di keluarga, di masyarakat, tejoh ring swargan, rindu kal mulih karena pakedék pakenyung. Yén beruat jumah, yén beruat di bebanjaran, yén diruat di pakraman, beneraka tepuk. Makanya sané mangkin, wus Ida dané muspa ngaturang bakti, bakta energi positif budal, johan. Karena Ida dané sareng sami niki pinaka simbol. Malih bos, karena malarapan baktin ragan niki madan I Déwa Arta saking Bitra. Yén wénten seneng TikTok, wénten watangan Bali, rarisin. Beliau mengorbankan dirinya dengan tulus ikhlas menjadi caru. Titiang mangkin ngatag ngundang sahananing perencang Ida, panugrahan Betara, keturunan ban melajah. Mriki. Kuala suud dini buman Laban, buman Segan, buman Magenep mulih. Pang dadi liak né utama, pang dadi liak né bisa menin gumi, pang dadi liak né bisa menin masyarakat iraga ajak makejang. Malih bos niki matangi, bangké-bangké niki titiang ten uning dados sira, apakah menjadi lahir manusia yang lebih baik, napi lahir kembali menjadi manusia yang tidak lebih baik. Mangkin niki wantah sesuluh sesolahan niki, Ida dané milih nika kiwa napi ketengen. Nanging yén kayun nyetok mangkin wénten mriki pakraman pakrimik, wénten mriki bedelod mangkin. Sampun nangep nyebab napi? Ipun wantah tangkil mangkin santukan Ida Ratu tedun. Murid Ida mriki tedun. Pateh sakadi Ida dané wénten ilén-ilén. Yang penting Ida dané tidak menyentuh mereka, tidak menantang, tidak menyinggung. Mangda sané nglarang leluh mestia naranjana kembali ke jalan yang lebih baik. Niki tujuan sesolahan pecalon narangan. Nanging Bénjangan malih bos, minakadi média wénten ring média sosial, ngraosang sakti, ngraosang liat, pateh sakadi ngajeng tabia, yén tondén nawang rasan lalah, da nuturang galah. Nggih. Amunika ida dané titiang sareng sami malih bos. Yén kayun mintonin watangané, yén kayun minton dadi tukang gambar mintonin. Da, sing, nah. Da. Malih bos dadi pintonan juang sik panggungné dados nggih. Pintonané bagus-bagus dadi Daniel Yansen Tunnel siki nggih. Nggih. Amunika titiang prasida matur, kirang langkung antuk titiang matur minakadi iwang antuk titiang-titiang pinih wimuda. Nanging tetujon titiang mriki wantah nyangkepang ayah-ayah ida dané, nyangkepang yadnyan ida dané, sampunang kémanten malih bos watangan titiang apinton ring sekala. Celek aji dupa, ancuk aji roko, yén lén kénten raris ten mawates. Nggih, salami ida dané bakti ring Ida Ratu Sesuunan malingga mriki. Jangkep atur titiang, kirang langkung atur titiang matur, titiang nunas geng rena pangampura, akéh parajana mriki, akéh sané sanah uning, nanging kapasitas titiang mangkin wantah dados pragina. Nggih, amunika titiang prasida matur, kirang langkung atur titiang, titiang